Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, selamat betemu baru kitai ba tusun kelima Ensera Kumang enggau Buntak Rusa tu menyadi au. Aa tentu kita udah ninga empat tusun ke danjung aku ke danjung aku. Nya alai diatu kitai ninga tusun kelima ke sekali tu. Tudah Buntak Rusa udah ngangau ke Keling. Maya nya Keling baru lanjau bujang. Pia mega seduai datai ba langkau tudah Batu Anggung, Bujang Sebalu Ngenang, Apai Kumang enggau Indai Kumang dia. Eh ti munyi nya aya ibu mupuk ga kami duai dulu. Kitai nangi laban buntak rusa madah ke pegila ka dichabut orang jari chabut orang kaki ga tudah tutung. Pia ku Keling. Mupuk mih gat. Nadai nya salah endang sigi dikarapka. Tang mah laban kita ke agi nembiak anang enda bejimat pia ku tudah Batu Anggung. Apai Kumang bejaku enggau tudah Keling. Nya alai laban ke ngira ke hari ke nyemaja ka tawas pagi nya alai mupuk seduai iya berumban-rumban. Tudah buntak rusa ke ngemai Keling tama ba lubang tanah ke mesai tunjuk indu. Nya. Dia da lebuh ke datai bentang lubang tanah nyu tekenyit tudah Keling. Apu. Bekeni ku tama kia. Eh ulih Keling ulih. Ba aku nya meh ngambi dik. Nah Kumang udah tama nengah jalai tau. Tutung ulih tama nengah jalai tau. Enda patut enda ulih. Pia deh ku jaku. Ni meh gamal orang ke disebut nya gamal Tutong, gamal Kumang enda kala deh peda. Dia deh tudah Keling nguji nama kaki iya amat umbas. Dipeda mata aja ke nyelai lubang tu pia ku jaku. Tang ke bendar amat besai. Nya alai ulih mega Keling nengah lubang tanah nya dulu ke tudah buntak rusa. Nya melebuh ke seduai ke datai da pendai. Nyu tachuh orang rumah din da dinga. Nya meh orang ke nyu rada-rada nyu rauh-rauh. Putus ke kaki putus ke jari. Majak jaku nya betangkat tangkan. Nyu manjung meh sekeda. Apo buat pia ku tudah Keling bejaku enggau Buntar Rusa. Bangat ta. Udu endar nama munyi nya. Ba iya udu nya mah aku ngangau ke dek anang enda berumban tua. Enggai ke utai tudah nyadi. Ninga munyi nya berumban-rumban tudah Keling. Dulu ke buntak rusa niki jalai pendai. Rambau nya nadai orang bejalai pendai laban semua orang din rumah memagang. Laban ke tachuh neh. Ngayah ke tudah tutung ke dalam sangkar. Nang tedayah kurang mia semalam malam bala buntak nyengayah kia nyentuk ke pagi. Dalam runding sedai pagi nya ka mutus ke jari kaki tudah tutung pala mega ka diputus ka. Ukai dai tusah kitai. Nya mah tudah keling lalu bejaku ngagai tudah buntak rusa lebuh seduai ke ka natai kediri empu deh. Ka niki tangga laban nadai orang meda. Di dulu niki akan buat enggai ke dikelala orang ngulu ka aku. Nya enda entu manah lagi enggai ku orang ringat ngagai di. Pia ku tudah Keling. Ninga munyi nya buntak rusa lalu niki dulu. Iya lalu tama ke bilik. Nyadi tudah Keling ke ninga orang ke nyu rada-rada iya tu tadi enda niki ari tangga. Ari baru rumah tudah Keling. Puu. Nya mah bejalai niti baru rumah nya tadi nyentuk ke ke tengah rumah. Laban orang ke nyu manjung da dinga iya nyu betempap jari mega. Datai da baru rumah nya kemalik ke atas ngengah Keling selepak gelegar. Nya meh meda tudah tutung nyu nyabak tudah tutung mega tubuh iya dipalu orang dachuk orang ngena kayu. Bala buntak endang amat tubuh mensia tang mata lain. Huh. Nyemaka mata buntak au, nyemaka terumin munyi ku aku ga kenya ke mata sida iya. Nya. Nya meh tudah tutung ke bejaku anang munuh aku, anang mutus ke jari aku, anang mutus kaki aku. Nya ba belama sebut tudah tutung. Badu aku, badu aku jera, aku jera. Lepas ke aku, ku ka pulai. Tang meh bala buntak nya tadi temajak beduan. Enda mending ke jaku iya. Ih. Kapa kami ngelepas ke di nya. Enda pia dibunuh di meh bala rayat kerabat kami, bala menyadi kami diputus ke di pala, putus ke di kaki, putus ke di jari. Lagi kami mutus kaki jari di dah, lak ke di nyepi ah. Mih ke sama. Iya kati ku aku enda mutus jari mutus kaki nadai meh aku sengaja. Ga aku enda nemu nya kita ke nyu idup baka mensia ke ditu nyengenda. Iya nadai meh tau baka nya. Jelu enda tau meh penyati baka nya. Taja kami tu jelu dipeda ba menua mensia. Pia ku siku endang tega amat ga jaku nya tadi dah betul. Nya. Nya tudah keling bendar ngulih ke runding. Lama tudah keling ketut. Ngulih ke runding diri empu. Pu pia dek ku ati iya. Nyu pemuas muas iya ke engketut baru rumah. Nya baru tudah keling nguji niti pala tangga napat ke bala orang nya. Enda iya terus ngagai bilik buntak rusa. Tudah buntak rusa lama nganti kumbai ke bilik kin. Tang keling tu iya tusah ka runding kitai. Taja meh nya iya agi biak. Nya alai tama metudah keling ari ujung nyin setak ulu bisi tangga. Nya metudah keling iya ke merening orang ke nyu betugung. Dia deh keling tak lalu ngentak kaki iya pa gelegar. Sepi ada berenyang rumah. Bala buntak dia degasak ke tudah keling. Oh anang kenya kita menyati madi aku. Enggai kita enda nemu nya menyadi aku nya nya aku datai ditu ka ngambi iya. Tak berani kita naban kenya. Pia ku tudah keling. Malik bala buntak kenu ku jerita. Nya meh bala buntak tetap merening meda tubuh orang siku ke enda dikelala. Oh sapa deh deh. Datai nyungi gau ngentak kaki ba menua kami. Nadai bekangau bepadah. Nadai beba-ba tenyu lalu munyi nya jaku. Pia ku bala buntak. Ikati ku deh kita naban ke menyadi aku. Kumbai kita enda nemu aku deh. Pia ku jaku iya. Ukai nya ke ditanya kami. Iya sapa adi? Iya sapa kita ke dah? Ku tudah keling ke nyawa orang nanya iya. Oh kami tu menua buntak. Tentu di mensia nya mata rinda sepaka eng kami. Mensia meh aku kapa ke bemata baka mata kita. Keba mata kita nya kelabur. Enda meda utai. Ukai nya iya ke matah kaki matah ke jari kita aku. Keling nyebut diri. Ngengengaku ku utai keling. Iya ke maya nya nya derunding iya nah. Berani ke iya. Kitu meh kita. Pia deh ku iya. Kai kita mengah mensia jelu. Nadai patut-patut kita ngereja ke mensia baka nya. Eh kita mensia enda meh patut ngereja kami jelu. Iya ke mutus kaki mutus ke jari. Eh ukai iya aku. Aku tangkap. Pia ku tudah keling nyu bekelakar sida nya dia. Dia dada ke mansang bala buntak bisi tubuh ngelapan iku ke ngerapat tudah keling ke benung bediri ba pala tangga. Udah ke tama mimit au agi agi bentang nya meh nya menyadi enda tak lalu ke tengah endar. Nya meh tudah keling ada nyintak ilang iya ke dipunggung. Kitu meh meh ke mantap kita ngulih kita ke bisi duku. Peda tudah keling ke nyintak ilang nya surut bala buntak. Meda baka nya nya meh ketuai buntak siku lalu bejaku. Ukai nya bangat anak mensia aja ke bisi utai baka nya dah. Semadi kami ke ba menua kita alai kita kena meda nama te kedebai kami. Ambi kitai. Pia ke bala ketuai buntak. Peda da bala buntak bukai tada tama ke bilik. Nya. Pansut da bala buntak lalu ngemai. Ngemai duku diri empu ngemai sangkuh diri empu. Nama raya ensera tu menyadi. Umba ke RTC ke tak ah. Iya ga bekenya suba ari tusi apai tuai kami tu dah. Niang aja ke nusi. Bangat nyu bisi ilang. Enda patut patut nu nyadi kena iya merindang kami tu ke batang. Ti taman tusah ati kitai gasak ka. Tanya meh runding orang kelia. Pintar sida tu kena merindang bala anak mit. Ngambi kena sesindau belah ruai enda manchal. Rindu kami ninga tu suba deh. Haa. Eh. Peda kami bisi baka ngedi. Pia ku bala buntak. Nya meh tudah keling laban ke agi biak meh nya ka nyeregu bulu iya. Meda amat mayuh endar. Ji kapa ku peduli kita nya. Ukai bangan ulih makai kami mensia. Kitu meh pantap aku. Pia ko tudah Keling. Berani endar ga iya. Nya meh tudah Tutong lalu musin ari alam sangkar. Merening ngagai lelaki nya enda dikelala iya. Nadai iya ngelala. Iya sapa deh dah. Ti kita enda nemu aku. Tadi kita nanya aku. Aku meh Keling. Gerasi Nading ari menua Panggau Libau, Lendat Biau Jelai Isang. Anak jemuring gading gila gundi sepit api aku. Ngai kita enda nemu. Nya meh bala buntak bepening pangan diri. Enda kala ninga orang ke benama nya. Eh. Nama nya ari menua Panggau Libau ku sekeda. Nadai kita ngira nya dah. Kita enda nemu. Bah, satup mah, pama satup. Ku sekeda nya ga bejaku ngagai pangan diri empu ke bepening-pening. Nya meh ninga jaku ketuai buntak tadi ke madah ke satup. Huh, tada manjung ah. Bala buntak ke lelaki bepegai ke ilang sida iya sangkuh ka nyatup tudah keling kediri iri maya nya. Hah dah. Ngati ku nyambung baru menyadi enggau tu mupah dulu aku meri selamat lemai ngagai bala.